Acara ini disponsori oleh Pemirsa, ring sajeroning utsaha nes panglalah kasus penyakit mulut dan kuku PMK ring Denpasar kantun raja kamargiang. Silih tunggilnyane nglintangin vaksinasi PMK ring bawi miwah sampi. Kantos mangkin panyatusan bawi miwah sampi sampun polih vaksin. Pamargin vaksinasi ring bawi inucap taler wau kakawitin, mabinayan sareng vaksin sampi sane sampun mamargi sadurungnyane. Ring sajeroning pamargi vaksinasi inucap, sampun kakawitin daweg tanggal 19 September, warsa 2022 sane lintang. Kauningin kantos mangkin, pamargi vaksinasi wau mamargi 14,32% saking kawentenan bawi ring Kota Denpasar. Kabid Kesehatan Hewan Dinas Pertanian Kota Denpasar, I Made Ngurah Sugiri maosang, anutin data kumulatif, vaksinasi ring ternak bawi sampun mamargi 359 ukud saking kawentenan 46.301 ukud. Ring sajeroning pamargi vaksin PMK ring bawi inucap, ngulengang majeng 21 desa miwah kelurahan. Paiketan dane taler sampun nyiagayang galah kantos tanggal 21 September. Kawentenan bawi pinih akeh wenten ring petang kecamatan inggih punika Denpasar Selatan, 866 ukud, sane sampun polih vaksin wenten 188 ukud. Raris wenten ring Denpasar Barat, wenten 1.352 ukud bawi, tur sane sampun mavaksin wenten 158 ukud. Raris ring Denpasar Utara wenten 526 ukud, tur sane sampun mavaksin wenten 84 ukud. Selanturnyane, Denpasar Timur wenten 1.857 ukud bawi, sane sampun mavaksin wenten 129 ukud. Sadurungnyane pamargi vaksinasi PMK ring bawi inucap, sampun kadulurin olih Distan Denpasar antuk nglaksanayang vaksinasi ring ternak sampi. Pamargi vaksinasi PMK ring Denpasar sampun mamargi kantos dosis kaping kalih. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.